Bia kä mal kä Nuer Online TV, kä jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi jadid bi go̱r ji̱n bi subscribe, kä mi ji̱ ram mi jadid ba bi jɛ go̱r ji̱n bi jɛ nyuak bä kɛ ni di kɔ̱kiɛn. Ruac ban liŋ kä jɛn gua̱a̱th mɛ kɔakɛ bieynikiɛn, kä ŋa̱ni kɔakɛ bieynikiɛn tɔ banɛ jɛ liŋ. Ɛn mi ban liŋ kä jɛn gua̱a̱th mɛ kiɛ lɛr ban liŋ ca lar nɛnɛ. Cuɛ thil duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi cua jek. Ɛ kɛn ko dee kɛ kɔt i̱di kɛ lunydiɛn wec South Sudan kɛ kui̱ ko̱r in cɛ tuɔɔk kä Sudan. Naath kɔakɛ bieynikiɛn ko derɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ kulɛ ben kɛ jɛ kiɛ mi dee kɛ kɔt kɛ jɛ kɛ lunydiɛn jɔk. Ko̱r thɔrbiɛl ca rik mi di̱i̱t ko thilɛ luäk mi jek kɛnɛ. Ɛn ɣöö dee raan bieyni kɛ kɔak kɛ ɣöö bɛ kulɛ kɔt kɛ kɛ bumɛ bä kɛ ɣöö nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ dee bieyni ku kɔak bä thilɛ kɛ. Duŋni ɣöö papɛ kɛ piny kiɛ thop kɛn kɛ jɛn guiɛn market thop kɛ kɔak ŋuani kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee raan derɛ kɔt. Ca mi̱eth kua̱n kɛn pi̱w dee lar ɛn nɔmɔ ca lat kɛ ɣöö ɛ mi bumbum. Riɛk ɛn ci tuɔɔk kä Sudan thilɛ riɛkdɛ kɛ ɣöö ri̱w ji̱ South Sudan diaal cieŋ kɛn Sudan kɛ ɣöö guic kɛn jɛ ɛn ɣöö thilɛ ko̱r mi dee ben thi̱n ɛn täämɛ ca riɛk ɛn nɔmɔnɔ. A cɛ mɛn ŋäc kɔn ɛn wun rɛy wec kä Sudan ɣöö ri̱w ci mandan tëën wi̱ni cuɔ̱c ɛn an cuc kɛ kɛ ci kɔn ɛ ŋäc. Riɛk tin kɔn ɛ jek kɛn kä ci kɔn kɛ ŋäc. Kä ci kɔn ŋa̱c ɣöö tɔ ko̱r mi cɛ tuɔɔk ɛŋu la tuɔɔk ɔ thi̱n. Tëëkɛ ti ŋuan la yiɛrä. Kɛ ɣöö ko̱r cɛ ɣɔt a lar ɛn bä ben. Mi cɛ tuɔɔk cɛ mi cɛ tuɔɔk ɔ la naath la kɛn ɛ cuc ɛlɔ̱ŋ bi pi̱w bikɛ thil bi kuän bi thil kɛ ɣöö ba thukni ba gäk. Kä ba guäth ɛ kɔn kiɛ duel yio̱o̱n in kɔn jɛ kɛ yio̱o̱ thi̱n ba kɛ gäk bä. Ɛn ɛmɛ ɛ kɛl mi la riɛk ɛn daan ɛn jak nɛy ti ŋuan ni kɛn ɛlɔ̱ŋ jak kɛn kɛ kɛ cuc. Gaat cuc kɛ thilɛ pi̱w, thilɛ kuän, thilɛ mi gɔaa mi camkɛ. Ni ɣöö dee raan derɛ bieynikä derɛ kɛ kɔak kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ daan derɛ kulɛ kɔt kɛ jɛ kä thorbiɛl. Kɔn ko̱t thorbiɛl puɔ̱nɛ ca jɛ yuɔ̱th nhial. Ca luäŋ kɛ ɣöö dee raan derɛ kɔt kɛ yio̱w ti kɔn tekɛ jɛ kiɛ yio̱w tɔr tekɛ jɛ. Kä riɛk ti kɛ riɛk ti go̱r pal kɛ riɛk ti go̱r ɣöö dee naath dee kɛn guic thi̱n ɛ gua̱a̱. Kiɛ ci naath dho̱rkiɛn ci kɛn kɛ dia̱a̱ go̱r ɣöö bi kɛn kɛ ba̱ny piny dee kɛ cieŋ rɛy dho̱r kɔn tekɛ thi̱n. Kɛn ko̱ri ti kɛ ko̱ri bɛc bɛɛc cɛ min ci tuɔɔk kä Sudan ŋäc kɔnɛ cu mɛn tämɛ ŋotɛ ko̱r jathin rɛy wec kä Sudan. Nɛ mɛ jɛ lɛ danɛ ca lat ɣöö cu thil gua̱a̱thädiɛn mi dee kɛ kɔt kɛ jɛ ɛn ɣöö bikɛ bieynikiɛn kiɛ bieyni pua̱nynikiɛn dee kɛn kɛ kɔak kɛ ɣöö bi kulɛ kɔt kɛ lunydiɛn kä South Sudan. Nɛ mɛ jɛ lɛr dee kɔn ni jɛn gua̱a̱th mɛ bia tekɛ mal.